Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr deuq cawqdeuq Aqkaqyaq deuq yawqghaq navluf-anr ghoer-eu gaq-eu dawqcawq puq-awr uqduq tanq ma. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar bi of-eu guiqlanq baqdanae, aryamq heu yamq-anr yawqnan navluf Miqyaer-euq dawqkawq aqdui Aqkaqyaq deuq siqnya larni bimawr luf ma. Miqyaer maqsiq nya-eu deuq siqnya larni maqaer, Kalizaq geuf-eu taef-aer geuf-awr, Kalizaq maqpyeuf-eu maqjan-eu deuq maqaer, yawmuiq-aer siqduq mawrduq-awr jan iqlar ni aqmyanluf heu-anr narhaq-awr dzawgeuf yawq laer yawqghaq navluf-anr ghaq bif-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf-eu Jarlif gui-eu garkawv mae. Gui-eu taef-aer maqngeurni gui-awr nae aermawf-eu jeq siqnya larni, aqdui yawqhar yawqha-anr taf-eu jeq khawf siqnya larni mawrnya lar-awr, aqjox-aer yamr yadaef-eu nymq-mr aqjeq pyeufluf-eu, aqkar aqjox-aer aqjeq par pyeuflar-eu khawr-eu, aqdui tsawrhaqzaq daef-eu tiqjeq-iq maqpar larni heulof-aer taefmae lor. Tiqdeuq shir nar tiqdeuq daef laer taef-aer, yirtsov ni heulof-aer taef-aer yajav lor laer, tsermr haw-awr siqduq lar nyani, Jarlif-anr gui hawsher. Jarlif-aq, Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf-eu mirnae, maeqnan paw pyeuf dzeur yaf-euq garkawv maqaer, nymq-mr tiqnan sar-ir tiqnan tiqjeq pyeuflar parlar luf-eu garkawv maqaer, maeqhu paw pyeuflar luf-eu maqkeuvle maqpyeuflar dan-euq pyeuflar luf-eu taemir le luf-eu dawqtawvluf maeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Jarlif-anr maqgui nar, pyeuflar luf-eu garkawv deuq maqsiq nya-eu mirnae, iqnan-aq, aqjeq pyeuflar-euq maqsiq ngar tawr. Arhu banae aqpoeq aqpiq-eu zir-anr nae daefka jawrka lef-eu khawf, tiqjeq maqpyeuf-eu nymq-mr teulof-aer pyeuflar parlar-eu aqjeq nga, aqjox-aer nga laer nawr ya aer-eu taefmae. Jarlif-anr hawsher, zanqler khar maqya-a. Yawqnan navluf tiqnan arcuiv arcuiv-aer gui-awq. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer, mirkhanq sarkaq parlar luf-eu nawr yasiq nya taef-a. Cuiv nuikhof mir nuikhof-anr maqdur, iqnan khawf mirnan-anr maqdur. Uqjeq jaqlaer myaqlar, lavcawv-eu jeq myaqlar, mirluv luvluv-aer lavsaq lavyanq-eu jeq myaqlar duidui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq-anr haw-awr noeqtmq paq nga. Noeqtmq duq Jarlif-anr anr mae de. Nawq-anr bi noeqtmq duq hawr-eu nuisar bi of duq, laqkhaq bi caer duq anr mae. Mirkhanq sarkaq pyeuflar parlar luf-eu aqjeq mirnae nga laer aernar, kakhof ghaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav jawr-eu aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqkhof laqle-eu aryamq paelar duidui-eu mirnae, mirtsaq heusiq cawv-ir jir-awr yir jir-eu aryamq-anr taeluf mae. Teumirnae garkawv heu siqnya mawf nar, Jarlif-anr gui-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui shiqshaq ghawrmawr ghaq anrlarni dzaq-eu dawr-eu jeq tiqnan gharduq tiqnan aryamq tsaqtsaq ni dzaqdzaq dawrdawr loq-eu lof-aer, saflar paw huiqlar manrlarni, saflar paw ghaq anrni, saflar-euq jar pyeuf-eu Miqyaer-euq dawq Jarlif-anr yawqjawr navluf aryamq birtaq-awr gui nar tsaq mae. Nawr aryamq aqmyan bir le laer nawr naf-ir jav-awq. Uqshawq paw laq, uqcif paw laq laer aryamq birtaq-awq. Nawr noeqcaev-awr aryamq maqbir taq nar, Jarlif gui-eu maqpyeuf-a. Tiqnan gui tiqnan maqgui laer ghae nar, tiqkhof tiqpov maqgui khawr jircoer nya paq. Aerkhawf, yawqnan navluf tiqnan yawhuiq tiqdeuv gui nar, guijir nya taef-a. Aerkhawf, yawqha laejae-awr gui gar nae ir taef-a. Nawr Jarlif gui-eu gharduq, guiduq hawr-eu jawrduq yawmuiq muiq laer laeqhmq taq-awr, sanqbof hawr-eu sanqdur laeqhmq taq-awr gui-awq. Nawr guiluf ngae, Miqyaer nawq-anr bisiq mawf-eu jeq hawr-eu maeqnaeq mawf-eu jeq boftaq nar, noeqtaq nya dzaeq mae. Nawr Jarlif gui ngae, guiqlanq shar-eu lof-aer noeqtsov taq-awr gui-awq. Nuima yawqpaw yawq maqbar ni gui-awq. Tsawrhaq tiqdeuq na, Jarlif gui khawf, nuinoeq yawqgar yawq taq-awr noeq-awr gui nya mae. Teulof-aer nar, Miqyaer nawq-anr maeqnaeq mawf-eu jeq-anr nawr maqsiq nya lar-a. Maqnoeq dovlar nya-a. Jarlif ardeuv tiqpav na deuq-aq, dawqtsuif yawgor mirnae ghovshaw-eu yawawq maqngeur-a. Teumirnae gui ghaq-euq khawf gui pov pov pov-aer yagui mae. Guiqlanq shar ngae, yawqjeq yawq-anr maqbar ghani noeqtsov taq-awr shar-eu lof-aer, Jarlif gui khawf yawqjeq yawq-anr maqbar ghani noeqtsov taq-awr yagui mae. Tiqdmq gui jir nar, tiqdmq gui tawf gui tawf-aer, jir ngae keuvni gui-awq. Miqyaer-euq dawq-anr ghovshaw nyani gui-awq. Gui ghaq nar, narhaq geuf-awr mrcaw ghae-eu loq mae. Yawqnan navluf nawq nae gui ghaq-eu lof-aer maeqnaeq laf-eu deuq-anr mrcaw ghae-awq. Nawr teulof-aer janrnya lar nar, aqcawq-anr tiqtiv jamaeq nyalar taef-a. Aqcawq-anr jamaeq nyalar-eu navmaqtser, yawqha-euq daefzir muiqlar jaqlarni, lavsav nyani gharduq nuima taq-awr laejae-awr gui-awq. Yawshuif yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer, Miqyaer Yawshuif-anr aernaeq-eu, Nawr uqduq khar tanq ngae, yawqpov navluf, yawqjawr navluf, yanrdawq khofdawq sanqbof-anr maqngaer ni gui-awq. Uqcif nan'ghanr maqaer, maqbyaer ni gui-eu lafkhoer, khoergar khar boftaq-euq yawqjeq navluf-anr narhaq geuf-awq. Nawr khoerlof-aer jan nar, nawr mr-eu shar-eu yawqjeq navluf lafkhoer guiqlanq baw-awr bawle yale taef-a. Yawqhar yawqha nuijan anr-eu lafkhoer khaqduq ni mr-awq laer ngar nawq-anr aer-eu dawq, heudawq-anr taqngaer. Guv-eu jeq maqaer, ghaq baq-eu jeq maqaer, nawq-euq nuima lafkhoer taqbi pyeufdov lar. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq Miqyaer Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar ghaq, nawr khar ir khar lar gar ngar nawq naeq-aer jawr ma laer Miqyaer Yawshuif-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjawr navluf guinya nar muiqdzaeq mae. Guijir nar ghaq ma laer maqnoeq ni, Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu jeq-anr siqnya mawf-eu nuima nae gui-awq. Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr yawduq yawcir cir-aer siqnya larni gui-awq. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, Nawmaf Miqyaer-euq dawq narkhaq geuf-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Naqbawr gaq-eu tsawrhaq taef-aer taqpyeuf. Naqbawr gaq-eu tsawrhaq taef-aer pyeuf nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq Jarlif aqjox-aer yagui-eu garkawv mae. Nymq-mr nar, guiqlanq shar-eu garkawv par maeqnaeq ma. Guiqlanq shar-eu garkawv Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 93 lafkhoer, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bibyan le-awq. Iqnan loq-eu jaq-eu dawr-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq laf-awq. Aqcawq ngamaf-anr mrbanq lavbanq laf-eu iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf pyaeqnaeq laf. Iqbax murjur jur-eu maeqnan ngamaf-anr taqbi ir laf. Yawhaiq lafkhoer ngamaf-anr bi jan-ir laf. Uvlanr-eu jeq baoq khawr-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, mqmaq maqbyav yarzir nawq-euq mae. Aqmeq laer shar-awq laer maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq geuf taq-euq khawf, tiqpav na deuq maqghov shaw nya-a. Aqjox-aer shar-eu, aqjeq-eu gharduq shar-eu laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr yawmuiq-aer maeqnaeq taq-euq mae. Aqdui khawf, uqshoe aer dzeur laf-eu deuq-anr dzawgeuf-awq. Nymq-mr ngar ngaq jeq aer maeqnaeq ma. Tiqjeq-aq, Aqda Miqyaer-anr jaceuq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, yawqha-euq iqbax sharpyaeq-awq. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Oeq jeq tiqjeq, aqcawq-euq gharduq khawf sharcaw naeq-awq. Ngaq jeq tiqjeq, yawqha-euq gharduq, yawfjir gharduq khawf shar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar-eu jeq-aq, Miqyaer-anr dawq ngaeqcawq-eu mae. Aqdui mawf-eu jeq Miqyaer-anr tanqshar-awr, Miqyaer aqdui-anr cawba laf ni, garma maeqnaeq laf ni, ghaq yawshuif bifnaeq laf ni, nawq nae sharcaw naeq-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq yanya ni, nawr maqjanr nya-eu yawqjeq navluf-anr cawba nyani, bosav nyani, tanqshar-eu jeq pyeuf mae. Teu taef-aer maqngeurni, guiqlanq shar ngae Miqyaer-anr jaceuq-eu ciqhuiq ciqmanr naeq-eu hawr-eu yawqha-euq iqbax sharpyaeq-eu aqcawq-euq gharduq sharnaeq-eu hawr-eu yawqha-euq gharduq yawfjir gharduq shar-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu heudeuq yajanr mae. Uqshoe aer dzeur laf-euq ngaq jeq khoerdeuq noeqtaq ma laq. Tiqjeq-aq, Aqda Miqyaer-anr jaceuq-eu, jaceuq-eu sanqbof 119, yawnyir 164 lafkhoer aer-eu, Nawr yawtsaq yawdawr dawr-aer yarkhaq dar-eu mirnae, tiqnan siq pov nawq-anr jaceuq-eu ma laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, iqbax sharpyaeq-eu, jaceuq-eu sanqbof 66 yawnyir 18 lafkhoer, Ngar ngaq-euq nuima lafkhoer iqbax-anr gaqlaw nmr-aq, Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq dawq-anr maqnarhaq-a. Aerkhawf, ngaq-euq dawq Sanqpaq Miqyaer-anr gaqler-awr, ngaq-euq shardawq-anr narhaq naeqlaf-eu mae. Ngar Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyawf ngaq-euq shardawq-anr maqbyaer dzae-eu uqtaf, aqyawf ngaq-anr gaq-eu maqcaevler-a laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 17, aqmyanluf laqkhaq caer-awr maqcaevler ni guiqlanq shar-awq. Aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Nawmaf Yeqsur Kali-euq lafkhoer khoerlof-aer daefgar Miqyaer geufmawf mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, aqcawq-euq gharduq sharnaeq-eu jeq mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar arhu nawmaf lof-aer pyeuf-eu ma. Nawmaf ngar lof-aer pyeuflar-awq laer nawmaf-anr shar-eu ma laer aernaeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq heu-aq, yawqha gharduq shar-eu jeq mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 7 lafkhoer-eu, Shar-awq sharnar ya, pov-awq povnar mawr mae. Larghov-anr khov-awq khovnar pannaeq laf-awr, shar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ya taef-a. Pov-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khawf mawr taef-a. Larghov-anr khov-eu tsawrhaq-euq gharduq larghov pannaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer hawngae, arhu daefdzeur jawrdzeur laf-euq Miqyaer-euq zaqdeuq Miqyaer-anr shar-euq lof-aer, Miqyaer cawba naeq-eu tsawrhaq deuq-euq tsawrmyanr heulof-aer mae. Tiq ghaq Yaqkov mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Girdoq mae. Smr ghaq tiq ghaq Khaqnanq mae. Oeq ghaq tiq ghaq Saqmeuqlav mae. Ngaq ghaq tiq ghaq Sanqpaq Sawrlavmoq mae. Miqyaer heu ngaq ghaq-anr aqjox-aer cawba naeq-eu nya laer narhaq sher. Yawbae ghaq Yaqkov mae. Yaqkov aqyawf-euq ardov Irsawr-euq aqlaf lafkhoer nae bibuq-ir laf laer shar-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 32 yawnyir 91 lafkhoer Yaqkov aer-eu, Ngaq bawr Aqbyaqhaq hawr-eu ngaq da Irtsav-euq Miqyaer-or, ngaq-euq shardawq-anr narhaq naeqlaf-awq. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr ngaq-euq mirkhanq-anr ghofjawr-ir-awq. Nawq-anr tiqjeq maqbi calarni hawpir naeq ma laer aer-eu mae. Ngar-aq, nawq-euq zaqkhav pyeuf-awr, nawr ghawqshaq gaq-eu guiqlanq hawr-eu, nawr sarjax yif-eu guiqlanq-anr ya-eu maqgeur nya-a. Ngar arhu Yawrdaq lawrbaq caevdov ngae, ngaq-euq aqlaf-anr gawqyoeq tiqyoeq anr-eu taef ma. Aerkhawf, nymq-mr-aq, ngaq naeq-aer tsawrhaq nyiq mur anr-eu ma. Ngaq-euq ardov Irsawr-euq aqlaf lafkhoer ngaq-anr taqbi luq taqbi ser-ir naeqlaf. Ngaq-euq miqzaq zaq dawqtawvluf-anr khawf lavcawv lavgar ngar guv saef mir-a laer Yaqkov guiqlanq shar-euq mae. Aqyawf nae shar-euq lof-aer Miqyaer narhaq naeq-awr, aqyawf-euq ardov aqyawf-anr nuigaq anrni janrnaeq-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Girdoq mae. Yawtsaf hmq-anr ghoe-awr garma maeqnaeq laf ni guiqlanq shar-euq mae. Yarkhaq dar-eu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 39, Girdoq Miqyaer-anr aernaeq-eu, Ngaq-anr nuima taqpaer naeqlaf. Dawq tiqdawq bingaeq laf siq. Yawtsaf hmq heu-anr tiqpov parbi lawqhaw laf siq. Heupov-aq, yawtsaf hmq guicawr ni bijav-awr, mirtsaq-anr ceuq biga aqtaq-awq laer, Girdoq kharshar-eu lof-aer Miqyaer janrnaeq-euq mae. Smr ghaq tiq ghaq Khaqnanq mae. Yaq maqbaw nya-eu mirnae, yaq tiq ghaq bijawr ler laf laer shar-euq mae. Saqmeuqlav yawhuiq 1 yawnyir 91 lafkhoer aer-eu, yaqmiqzaq Khaqnanq heughaq yaq tiq ghaq-iq maqjawr-eu mirnae, nuima cawv duidui-eu lafkhoer gurgur-aer ngoer-awr, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Khaqnanq Miqyaer-anr aernaeq-eu, Nawq-euq zaqkhav pyeuf-eu ngaq-anr hawsher. Ngar shaqyanq nafdui dui luf gar hawmawr-awr, ngaq-anr maqngaer ni noeqkeuv naeqlaf. Nawr ngaq-anr aqli tiq li bijawr le nar, aqli heughaq maqshir tiqyir nawq-euq gar bimr ma laer, Khaqnanq Miqyaer-anr sarjax dzaq-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq shardawq-anr narhaq naeq-awr, aqli tiq li bijawr le-euq mae. Aqli teuli-aq, Saqmeuqlav mae. Oeq ghaq tiq ghaq, Khaqnanq-euq aqli Saqmeuqlav mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Pirlirtiv tsawrhaq-euq aqlaf-anr nae yabuq-ir ni guiqlanq shar-euq mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 7 yawnyir 91, Saqmeuqlav Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer bi cawba-eu gharduq, yawryaq tiq mawr saef-awr, mawrlan-aer miqdzaq-anr janpuiv-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq-awr guiqlanq shar ngae, Sanqpaq Miqyaer narhaq naeq-eu mae. Saqmeuqlav lawrluf shaerluf ngae, Pirlirtiv tsawrhaq deuq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr guirdeuv-eu laer lavpaeq duidui luf ngae, Miqyaer mq khoertav nae mqjeq cawqtaev bi taev ghae lef-awr, Pirlirtiv tsawrhaq cawqguv-ir-awr, teuvbanq teuvlanr jir-awr caevbyav luf ngae, Irsaqleqlav guirmaf dovle-awr, garma kanrli ni taetae-aer saefnaeq-eu mae. Miqyaer Saqmeuqlav shardawq-anr narhaq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq Pirlirtiv tsawrhaq-anr guir bideuv ghaq-euq mae. Ngaq ghaq tiq ghaq sanqpaq Sawrlavmoq mae. Sanqpaq Sawrlavmoq yawtsaq yawdawr dawr-aer yarkhaq dar nyani, Sanqpaq Miqyaer-anr yasiq tsawrganr shar-euq mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 3 yawnyir 5 khawr 9, Sawrlavmoq yufmav mav-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer aqyawf jawrgar dovle-awr, Nawr ngaq-anr aqjeq sharmawf te laer aernaeq le-euq gar, Sawrlavmoq aernaeq-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, ngar yaqguq pyeuf-eu mirnae, mirkhanq-anr aq jov-aer ya uvlanr-eu garkawv maqsiq nya khawf, ngaq Da-euq danyar nawr ngaq-anr sanqpaq ka naeqlaf-eu mae. Nawq-euq tsawrjeuq bipyeuf lar-eu gharduq, nawqnae tserdov-euq myaq duidui-eu, nawq-euq tsawrjeuq deuq-euq ghanrcae ngar jawrluf ma. Nawq-euq tsawrjeuq khoertav yawtsaq yawdawr dawr-aer uvlanr nyani, yawmuiq yawdoer tserpav geuf nyani, loq-eu yasiq tsawrganr bifnaeq laf-awq. Khoerlof-aer maqngeur nar, myaq duidui-eu nawq-euq tsawrjeuq heudeuq-anr aqsurghaq uvlanr nya nmr laer shar ngae, aqyawf shar-euq lof-aer Miqyaer narhaq naeq-awr yasiq tsawrganr bifnaeq-eu mae. Heugar durni, Miqyaer nuima tsaqni daef-eu tsawrhaq-anr Miqyaer cawba naeq-awr guiqlanq bifnaeq mae. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-awr gheu tuinaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni. Ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zmr byan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqmya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqmya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqmya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqmya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durle nyani. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser baqni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.